Sila pelua. Sila pelua ja Spartan. Fala paongo. Fala paongo. Ngatu lau nima, ngatu lau te fuhi. Fiho. Oa hore taha ige. Sila pelua. Oia. Fiu fatufa. Fiha fatufa. Oia. Ia show ma ke bebe kolo adeho ya. Mas ai kolo. Ola vila mai to. Kie tonga. Kie tonga kia. Malanga we. Ate. Nga tu visi na turigi ikut turigi ma. Oh iya, visi Ade hogiai. Spartan ni Sila pelua. Sunga mana mo uni. Mo pula kula. Kula anta be fito. Ikan ikan. Tapi nggak sejilan pulau itu bagian mata pulau. Tidak sih no. Apa ata? Mari hati. Tangia de motuhana si pagi ba ka mo. Ngatu tu. Ngatu na ngatu. Iyo, dulu mama. Iyo, kau mulai ni. Tui kahawa. It's getting ready. Hey. GBS ada ni. Mo apere. Yeah. Tapi apere. Yeah. Rosie right apere. Yeah, who the tongue e parking ni masih. Mari apere. Wow. Small women go security. Si tu mari dah mati. Sai. Oh, hori mati. Nahi, pergi kaya, fari kaya. Ya, small. Orang ke pare. GCC. Yo carrying company. Bumi yang bagi parking ini mau tahu kali nggak? GCC. Yuk.
Ora bugi afi o to mafi to na. O ya ni o yunesi. Tu yo taini o tanit. Tapo mo kama prinis kalani tu boto a ukarara. Tapo mo kahine prinsesi kalani prinsesi sidaka kala tua. Tapo mo prinis kavahau mata manu matau tua. O tudo mafua. Tapo mo pui lupe loto plas. Tabe ke fare hamo ofo. Tapo mo ek bare mi atonga. Ona bola sami wela bispo hiwa. Tapo mo to kon bare mi a. O ho ek minister ka breti. Tapo mo ek no bare hame tu ha tenku. Mo ek. Tapo mo daw ang pastor. Kau tala sa kawai. O kau fo me ngai fo no muri. O daw i malai mana mo i a koin. Tapo mo kau fo ngai ho eki. Kau mai kau fo ngai ka kai hi fo rea tonga. Tapo mo ha kai fo no. Tapo mo yo mo fo fe ngai. Ka tongi e to tonga. Lek o ha maga pure. Tapo mo fo kau tu na wa ya sai. Kaya kau pure, siya suwa siya na tawa tayo na mas puno at matapu. Uhafay ka kau. Uhalot. Kau mo kau pure fama. Kau ako sa kolo. Kau hawa sa obrea na kutope. O kau yung manamuhi ako'y. Kau mo kau fa, o to ka na. Kau fefine o farihanga. Tabe, kau tong tayo nga tayo. Kau mo kimotor ko tobe tau lamuk. E mai mana moi. Tau hi ko ka to na fali ali mawe. Tau kai ngai ko nga ho to mani. Kala ka ya te au o fai ki to. O gora ke hu fa nga ke tala mal we fo noa mo ro tu. A ta ke fo ka to ho fo to mia. O fo ka ta mo ma ke fo la o a koin. Fo to mia ro to nga moreta. O tau haka he lami ko tau. Ya pata hela tu. Ya hiki mo Afrika ke o to mafi. Iona fala la wana tula. Ya kei fala ma le. Ai kama primisi kauni tu boto u kala. O fare o hamo fo. Kana me ama ke fala milani. E ka to nga polo klama fare ali ngowe. Tau kai, o ngai koloa, ngai to mani, ma vai fono to tapu.
O hai haro to ta fia. Mo mafana. Ni taki ko fai ha mo ofo. Ko hi ko tonga mo hono kakai. Leo mo ko la mario hi fo fua me vai ko ni to wa. Taki mo ya ka. Lo ha maru. Foi one. Fuma fanua. Ngari ko kakato fo fotongia fo tau. A ha e na afio. Ngai fonua, ngai vai fonua. Ko honi. Ko me amaya prinis kalau ni otonga. E whakakakato e mo whare ari ngoue. Ai vai fonua tamatapu. Patongia i loto tonga. O hoko hano ha ere e whare o ha moiof. Ai mara e mana moui a koeni. E kei whamahino ai mokoi ai hau o tonga. Tuko hono. E au sia hono kakai. E vai fonuani a lele taha. E tunga whakamea toko ni, mou lelei, e whakaranga whakai kono bika. Ta koe matai koroa ia o a koeni. Patongia e roto tonga moreka, whakamore pe. Kore pe ke kamata e tau katoa ngā, a te ai rotu, o hange e koi au haa i me koro kalamara. Ta koe hini, e lauia e whaiwhekau ki tawai, sias tokai koro ia kalaisini. Ka potu whorofora, e lauia e whaiwhekau lopi seni wao, sias Wesley ana kaua taina tonga. E koe o tu, e whakahoko ia e whaiwhekau tui na owai a saeri. Maro. Whahahini, e kamata aki, ai mai moa whakariari ngoe, ai wafe tahonon, whangi au, fitu o furu, manima, oi himi, wha fitu ni ma, o mui mōre ka mōmea hake, ke tau hiwa. Manu e ka lau ki mua, toto tauhi he o tua, ene whakauha mai, ene ngāhi tāpo aki, tuku hifo hato ka ate, tāra ke nau hapai hake, hoto kāinga tamai whae, mei o tua kotoa be. E musie mo ta fala, e ata mo ata fale, e ne fai do be. Hota kofu na ane ngahi, ana e ta mea toko ni. O hutau me ilangi e, a e lera ini furi be.
tau lafo fia tau maho tau manu ia. Tengah nak berfilm ni, dia mau kau
ele a fai ki muri. Tene kuni fuhu. Halai wala mada. Tamai fufu de lo to palas. Pagdai ulau mare le pe. Tama primis kalauni. Ministro Botoa Ukalal. Kita ini prinsesi sinai kakala tuah. Malo aku lau mare le pe. Ho di mau pe semua. Malo falau mare le Tei paremia tonga Samuel Agrisi Pohua. Tohon paremia siya somarin. Tei minista putunga uwe nga tata maltotay unabo siniswahal. Mehuwe minista kabineti. Malo ufalere mika nga uwe nga ipotunga uwe. Ufalere tika pulwawah. Kama kausakol musika kaya funwa. Pamalo tewe katoanga malari wa hon. Kaya fiona kutuwe mwesi mafutayat. Foam ke mamata ilan ya honia fufola ufuma funwa. Ane koya afari ari niwa muniwa niwa Lalu tuwa pai. Pamafula funwa ina yuki ko mari watu. Afari ari itu malah kuntumini ailah Allah lagi kamu ya tua mafabita itu hige fofola ulahon aku nefai sama fakakulwa mama fakaloto lahi kama fufu tumi kuburangan rumah ni ayatu wallahi ya aku tua permaunya fatah menggunakan mana hom ya funua kema mereka kai mau mafua ane ako tabe kay nube mukay kere mahuwe naghalaya kailangan ay humagkuloa umang mitahina siyoga sa bagye umagkore patawkaw mo ko hikhauna humma ay maduwiya moilere atonga manakoa magkore ko tabehin tunay wafa tamay kumralo kumralo mari maamini amen.
te kau. Kau mai kau talai ki ta ke vina fala mare ki tau e lotu pa mo fola. Watu e ni ai kore ki fare fisi e ki no bere have atu hate. Me amayo fahoku a me kartari o tato mani. Maro. Tapu ki he awhio e o tua mafi. O tui o e universi. Tapu mo e Brinis Kalauni, tupo toa, o Kalala. Tapu mo e Princesi Kalauni, silai. Kala. Tapu mo Brinisi Tawhaahau. Princess Laiwan Mata'a. Whare o Hamoe o Fo. Whatapat ki he paremia Samuel Atilis Mohiva. Kamai Eglista o e Kapileti. Whatapat ki he Sea Komikakato. Kamai ho e ki me mipa wharerea tonga. Whatapotu ki he whaiwhekau pure, o whaiwhekau mo haa takilotu. Whatapotu ki he kau whakawhi whakalanglang o toa pē mo me aheni. Abastoa siaina. Ma Siapan Musila Pea o atu eni a whakatapu makete he kau whaa ko toa pē tonga tapuni a kau tangata o ngā tai mo kau whiwhine o wharehanga mo whakaari ari o ku whai he ahoni, o nā hungahi whaiva tū whonua. Ka kua kore atu, whatongia, o rototonga, ka māreka, ke tuku mai mua ha whainga maarie o motuani, ke whahoko atu ai whatongiana. Whatongia o rototonga, koe ahoni, koe taahi aho. Koe whakakoloa edi, ki he vai whanua tonga tapu. A lau maari ele lei, a wheitu ona, ke mo mea mai, ke funga mana mo ui, ke mo mea tonu, he ngā ue, a mokakai, i tōkanga, wharehanga, pia mo ngā tai. O kui kai ngā tai whoki, ka kua toe tānaki mai, a ngahi ngā ue, a kakai, i he ngahi sektoa, whakatau ta, ai, unau toko ni ai, ki hiki haki, i tuunga whaikanomika, o whonua, pia whungani aki, a hiki, mo ui, o toi mo ui le lei ange, mo fie ange o kakai. O kukoloa ia ai tonga kotoa pē, o kamata mi toke lau, wawa ula, foi one, pia upai ki funga whonua, pia whaosi mai, i tonga eiki, a mai moani. Koe a kuau fia, ki
whakafonga i atu. A ka kai ko toa pē, mo potu ngā ue, ngō wen. Ke tari fia, ai wheitu una. Miss Clowney, Princess Clowney. Mo whare ha mo he ofo, ke kātoanga whari ari ngō ue, o vai whanua tonga tapu, wafe mata ano. O whakeke I moni monu moni tonu ai pē, ai pule ai wheitu una. Lewe malanga, kau tatau atu. Whamalau he niki he eki no pere, he mea tautari o kātangani, pe au mahino e mateu, loto maa whana mo veke uke vai whanua, ko i koe maa I moa, aere a whio. Whatongia I loto tonga, kai o maa reka. Ufanga behe ngai whakatapu ko whai ho pangai. Kai whainga maari e koe ni, o whakatatau mo I polo kalama, o kore whamone more atu. I lau maari e lelei bea e tama Princess Clowney, tu boto au kalala. Kai toha koloa, ke whakakoloa ake kakai o whanua, ko tau ihe mara e mana mo I he hoa koe ni. Ia ke hufi e kātoanga mai moa whakari ngoue, tau tai, me ngahi ngawe angai tonga ni, mai vahe whanua tonga tapu, ke ua whitahano malo. Tapu moe la maria manioni, ma fio talo ngā. Kore ke whatapu atu. Uwhanga atu e ngai whatapu o Oceano Awhaki. O tuko e whawhetai, i au tua mawhi. I ne tau hi tau tolu, tau toi au sia mai a honi. O I whakariari ngoe o vai whanua tonga tapu ni. O lawa ahi, i ongo niwa, wawao, hapai, mo eua. E nai whakawhiawhia, o ngā koe whanga maari e tokolahi o tau kā I ngā. Ke nā ukau ki whariari ngoe, e vai whanua taktaha. Ne ona ia I ngai whatamaki whanatula, e lotonga e tau. Ka nai haa mahino, o umahu be, o maru. E tunga au kia ewe, ai mea toko ni, o mawanga mui o tau kakai. Ka pehe ke ngai ngau whalakalaka, o langa whanua, o whahoko I ngai vai whanua taktaha. Ko ia, umau inga, ke tau awe pia e toka ngā, mo toko ni, ke toi whakalaka ange, e ngahi ilo mo whekumi, e seki tā, ke ngoue, mo tau tai, mo ngahi ngawe anga. Aia, ko te whito I mawanga mui, mo hala, ke langa whalakalaka e whanua. O whatoa ngai, a hoko atu e ngawe waofi, ai pun ngawe ngoue, mo tau tai, o ngahi kautaha whawhi, wheitu, o whakamāman lahi. Ke whahoko ha ngahi polokalama ako, o whekumi. Pea ke toi waofi anga e whengawe aki, o ngahi kupu whikau aki. O pore anga, pea pea ke ngahi business whakatau taha. I he tau mua, ke lava ke whahoko, ai ngawe whakataha ke ngahi pore, pore o whiriuri wako e ea, ke ngoue, pea pea ke langa whakalakalaka e whanua. O whatonga ai, o au taku mai hatokoni, o pulupula ke ngoue. Aia, tene matua ki ange, ai whatamak whakainatu la. O mauinga e tokoni koe ni, koe whemau ke maru, ai mawanga mea tokoni leri, pea pea ke mawanga mui. Ko ia, o kia e amanaki, kia ngai fua, e toi lerei ange e kāu. O kia e fok, me tokon whakateknikare. Me whatokon ki muri, ai poreanga taire ni, ki ngai polkalamaka, e ngoue, me tak mamata. Kai tau te whito ki e whonga ngoue, whakaano pōni whakapatapoto. Whatatau ki e sipinga ngoue, self-sufficiency. Koe mai mua ola, ai tui e whanua taire ni, e ngai tau, o whitu mawhulu.
Koe polkalama tokoni koe ni, koe ulak sipinga ngoe, matonga. Oke amana ngawe, paaf kia mo pot ngawe ngoe. Pea ke lawa ke hoko atu, kia langa, paseni tiako. Ke whakalakalaka whaka ngoe, mai kau ngoe, e ka hau. Okia e whamalolo, ke minista o ngoe, mea toko ni, tau tai me wātātā, mwene kau ngawe. Ka pēke ngai kuwhi kau ake pure anga. Ma kai ngā me kotoa. Ka uhi, ka ngawe kotoa, ke whahau koe ngahi whakaari ngowe, tau tai, ma ngawe whakamea, ai wahi whanua takta. He tau mua, ke wahi aki, ai ilo, e ke ausia ngahi ola, he tokoni, ki whakalakalaka o tukuloa. Ua te utala manu, i mo maha whakaari ngowe, whiwhia, a what. Whakatawa me komuni ai loto. Le te hoko ia koe kawenga whalau ki he langa whalahalaka vai whanuani. Whatongia ai loto tonga, tupe mo ke tau talango fua ke polkalama. Ko kore hen ki ek paremia o tonga, ona bolo sa miwela a grispo hiwa, ke te whakahoko i mea tari e koloa, o tō pa mehe ka o tonga. Malo. Kapu mo o tō mafi. O ne whakaalo maari ana tula. Te kolangi maai a tonga eiki. Kapu mo e tamatu i whakareo. Tama ko prinis tupo tō alukala. Ko e whakawhi, whakalangi-langi. O e mai moana. Kapu whoke tahene Princess Clownish. Princess Naitakala, o e whare o hamo eofu. Pea kou kore, ke whakamalu atu i he tala whakatapu kakato, ko a whaki. Whatongi alo tonga. O kou tōku ai whakawhetai ki o toa mafi, e hene kei whakatau lama, mo whakalao ai whanonga ngani. O kei whakalao maari lelei pēa tamatu i whakareo, Prinis tu pauto alukalala, mo tahine Princess Naitakala. Ona mea mai he ahoni, ke whakalangi-langi ai mai moani. O kuhonga ke motuani, kai o maa e mistango we, mea tokoni, wā tātā mo tautai, mo e pureanga. I hea whei tau lalo ai tamatu i whakareo, ke tari lerei, ai whakatangi ke tok whakahoko, ai mai moani i ahoni. Topu me ngahi altamaki ana tula o tau situa ki ai. Whatongi alo tutonga. Weke e kau tangata, me kau whiwhine o tonga iki. Ke nau tātuku ai mai moa o e tau ni. Ai tumu o e nau ngahi ngawe, i he seki tō tau taha. Me he ngowe, tau tai, te heke ngāi whakamea a. Ke whakari ai ai nau loto taha, mo e ngāwe osi kia werenga, ke whakatupulaki ai mahu, mo e malu, ai mea tokoni, mo e maui whakaaho ai ngai whamiri o tonga aiki. Kai umaa, ahono langa, ai ekonomika, ai whanua. E ahoni kua haka i halangi kua tau, mo e loto whakawhetai, ai tonga kotoa. I he koloa kua tō me he tamatu i whakareo, mo e whakakoloa o e mai moani. Whatongi alo te tonga. I whainga maari e koe ni o kua kore, ke o whakahoko atoha ngahi pui tua, o e ngahi tau mua, o e whakari ari ngowe, o e wāhenga tonga tapu. Whatatau ke he tohi whakamapopo ngowe wafe, hongfuru manima, ko e vai whanua tonga tapu, o kulahi tahai, a hono whakahoko o e ngowe, o te tau pē ki he maket whakaloto whanua, pia pē whoki ki he hū ki tua pureanga.
Nea ngō ai tō lalo whakaekonomika, whakamamani lahi, o ko kei mahu pēa tonga, mo mā kona, ahono kakai. Me ngahi vahe koini o kere o whanua, ke whamiri ko tōpe. I kai ngata ai, o whia, ai pureanga, kene tuku atu a ngai whakatūtū, mo i plan whakalagalaka, i hanga ue, ke sekitoa ngō ue. I he kamataanga o i tauni. O hoko atu a whengau e kumawhi e pureanga tonga, mo i ngahi kautafa ka maha pureanga o hange ko FAO, UNDP, pia mo spec, ki hono whakapaanga, o i whakalakalakai, o i sekitoa ngō ue, o i ngahi vai whanua taktaha. E ta whake o tau tai, kua tari e kabineti e plani whakalukufua, ki he sekitoa tau tai. Ko ta mua e plani koe ni ke hiki e tuunga o e mauanga mo ui me o seni, pehe whoke ke ngahi whanga maari e whakaekonomika e ala mau me o seni. Ko iai whoke ngahi polokalama ma kehe potunga aue, mo e pureanga, ke hono whakatolonga ngahi mea mo ui o seni, te ria ai tau tangata o e kahau. Ko tau tai mahu i ngā taha e whonoani, ko no tau tai o e walu. O ku whakafofua ki he panga tonga, e ua poine ua miliona e mau whakatau e tongani. I he tau e ono, ka hoka mai, me he tari te tau tai. Pia koe tau mātau loloto, o ku mahino mai aine ngā unu ki olunga, i hono uta atu ki tua pureanga, pia koe mau anga pa anga koe ni, ai whonoa. E kai whok ke kakato ai ngahi whakamaapopo ai mai moani, kai aua kua tau whakailongai ai ngahi ngāwe ola, oi hoe ki whiwhine mi wharehanga. O kei pōpō ai pē pureanga ki hono pātolo aki, mo whakai ai ngahi ngāwe whakamea, mo e mawanga mo ui, mai ngahi whamiri taktaha. E momenit koe ni, o ko kore, ke whakahoko atu hangahi whakamalo. Ulua ki, o te angoi langi ia mo oni, ia kei mo koi ai whare o haa mohe ofu, ke kei whakahoko pe ai mai moani i he tau kahau, i he tau kotoa. O tūkua whakawhetai ma whakamalo, loto hounga mo oni, ke na awhiwhio i he lawalerei ai na haa elea, ai ngahi whakawhari ali ngoe o e ngahi o tumotu. I ha honi, o tau whakamalo ke tui whakareo, i he poupou ki he mai moa. Ko hono wā, o kō whakamalo ke ngahi siasi i he poupou ki he mai moani. Ko e whakari ali ngoe o tau ni, o ku hasino mai ai onga orive, ko e siasi mo e pureanga kai mālohi ha whanua. I here pehe, o ku hoko a o mō pōpou hono kotoa, ko i whakaloto lahi ke kau whaa, kau tau tai, pia pehe ke kau whewhini o wharehanga. Whatau ange, i kei whakalakai monu, o ai pe ai taki ha mo ofo, pia ke kei monu ia, ai pe whok, mo i ka hawa tonga, o whai ia ke toputupua. Lewerewa he ai whakahoa kau tau atu. Amalo at ki e pare mia, hui ko e mea tari e koloa ko tau me whailahi, hui ko e katoanga a koen. Whatongia i loto tonga moreka, whatatau ki e polo kalama, pia ko kore whamore pe he whie matamua. Ko whakawhea ai tama ko tupoutoa uka alala. Koe whare o hamoe o fo, ke nea o mea tonu ke fua tōkanga, ngā tai, e he ki wharehanga mo ngahi koloa o ngahi tonga ni. Ai ngā ue mo nima mea a homu kakai i vai whanua tonga tapu malo.
Kalau kami kita ngawe. Malo yang ngawe kau tangata. Malo ngawe kau bibide. Malo kau tangata ngawe. Malo kau bibide ngawe. Malo ngawe kau bibide. Malo ngawe. Malo kami pilih tamu ngawe.
Malo ngawe. Malo ngawe, tengah kata, ngawe itu. Malo kalau tengah kata ngawe. Malo ngawe kalau tengah kata. Malo ngawe. Mau kaya kumukana wako. Mau gua kata kaki breaking ada tobi. Mau.
Halo pana wako. Halo Noah. Halo. Malo kami pinangawi. Malo ngawi. Malo ngawi. Malo ngata. Malo ngawi, malo ngawi. Malo ngawi, ngata. Malo. Kita pilih wala si Tomari. Malo ngawi. Malo ngawi. Malo ngawi. Malo. Potea ke lahi to and make a large quantity. Lao will now call each month and ask how they're responsible for the year.
Vai mua mo vai mui. Koe hā te mo whai. Says that the yam gardens are already weeded and are flourishing. Te pelei e maala he lau lau. Ka toka teu ke hako hako. Whaaf mo ui. Whewhe ai tau. Koe mālohi ngau, e mo ui. He kua whewhawha ai uwhi. E ai peu tu tau, he mahina ka tuu. He answers that all is well and harvest will follow on the next month. Whaaf mate. Ko ke kena ulfonua. Pea maa lolo ana tula. Ka yo maa lolo le va. Declares he has to rest, because here is plenty in the land, for the yams have been harvested. Hiringa kele kele. Oku ke whewhe. Wau, ko mari tangata. E kuola o ku kakawa. O ikai ko maketi patawanga. Kakayana tonu i tōkanga. Hilinga Kelekele is very proud of what he has done in his garden, that he doesn't buy from the market, but lives on the yields of his own labor, but not lazy ones. Hiringa mea. Koe haha o loto. Tuku a uta ke whakawao. Ka uku whewhe a ngā tai. Ai lolotona, te monokolo a fungani. Sinilao orders the man to fallow the land and to go to the sea to fish. Tuku a uta he kua lato. Pare pare e na mo kaho kaho. Te whā ki tahi, ka katuu e whiawhi. Ta anga ia e ka e ko whanua. Hok whaiwa a tere kaki, whakahake hake o i kalalangi. Tanu manga mo uluenga. Kua hoholo e tā u ke alu. Ka koe haha a mo lau. Ko matawhi pula pula. Te kuia uluenga o noa. Te mamuia hinga mea a. Tā hapo pao hamate fua. Tuinga papai ke whalahola. Le pahina te akupanga. Lulu pahangango te uia ina. Pakakakala o omkieta. During these months, there's little to do in the plantation, and men go fishing. Hina, like Au au. O ko whalala ki honi mā. Moho tau anga I wharehanga. Whewhe mo moko o kau. Si hoa mo whanau. as winter approaches, Hina entrusts the hand of Ao to her duty, tapa making. Tapa, as you know, is very warm during the cold weather. O kua ulata I whalehanga. I he kokanga mo lalanga. Totofu e hoa mo whanau. Malu I me he momoko o kuhau. Food and water were in short supply and had to be apportioned wisely. O'Oaki Whangongo was responsible for the careful supply of food. Fufu ne ki nanga. Koe ha awia e lawa. The Tongan used soft, and Fufu Nekinanga will demonstrate to you how sort of these things are used. Hina e, oua te ke hohaa. He koe ngā wēna ia, kua lava. I kai koe pere a wia, e whaai tau. Tala muka anga, oi akau. Te tokanga pēa, kokulau. Ke pasi tanunu,
hangeha pe au. Te wholo tui tui, ha toki lamu lamu. Pea liki vai, halolo wheta. Ko hapu kiri, mo hoku anga, e hangeha pihu, toki tatara. Ko hoku mata, ko kia hingoa toonga. Ko hoku uma, ne hangeha paki, tāhala. Ko hoku wae, ko iso ata, haloto whale. Ko hoku sino, potu potu maali, amaho wau. Ka kaliwa hingo ha aho, ko e lau kau anga si ato pe au. Ko fufu ne ki nangaia, he tau mama o, ko e hau hau whano o ano aho. Tonganika age in Tonga. Each individual had a particular role within the clan and families to care of each other. However, this was not to remain. With the passing of time and communication between islands grew. The phrase of harmony and stability saw its ending together with the close of the 13th century. Mama
Teu Teu Puno. Patongi a lota tonga ke ulaki whakame i te ia, whahoka atu e whanau pe a mi he kātu mō tolu koe whunga kure. Loko rea atu o kai ke ngā. E tau hoka tai peke whakame i te. E tau whenga peke tau tori pe te ria nā pōria tau gawe a hopoini. Ko ia kore ate ke kautaha kaiti a tonga, o lava mai le wa whakahoko ai whameite ko ia hono hoko. Whamalo atu ki he kau whaiako, kau maa si whanau ake koriskun salo te whakata te whameite hono uluaki. Kore ke mau hao atu mu ahe whatongia i loto tonga mo leka he talaka kato e whonua kua o whaki pia whamalo atu he whanga maarie ke o atu ai e ngahi tala monu mo whamalo me whanau tō tupa kautaha kaiti a tonga ki he tama pilinis kalauni pehe ki he tahine ko pilinsesi sinai takala pia mo e whare o haa mo he o fō. Lao na tula pia whaka o fō whatau aho. Ke pare mia pia pehe ke ho eiki kapneti, ho eiki o tonga, pia mo e tonga mo e vulangi, mo tau kau ngā mea kotoa. Ko e kautaha kaita a tonga nge pe koe kumo mea i. Ahine ko Queen Charlotte tu Poutolu. Nane o mai me Piritania lahi. O ne whakatu ia i tō ngani tau tahiwa ni maua. Pea hoko mai ni mai moa tahiwa ni matolu ki he langa whonua a whawhine tonga. Pea tahiwa ni mawha ai pen Pasifiki. Koe mautui na ni mahu inga ia i he lehi o longa i whanau whewhine. Ke ia e aho ko nau hoko koe whine mui. Pea nau hoko ai koe ngai whae whita. Waifi i he ngai whamiri. Ma wai ha tonga lelei mo ka hau mai whonua. Tuku mua ke o atu e reo e whanau, mo ngai pouturiki ngā aue, whakamaman lahi, a United Nations, a UNESCO, whaitokonia mai moia he EU, mo e kautaha whakamaman lahi a kaiti. Ko ngai bilitute mo ngai pouturiki ngā aue eni, whekau aki mo climate change, NCDs, STDs, biodiversity, ending violence against women and girls, ending poverty, and especially today, food security. Ko ngai tau mua e walu na whai mai ake whanonga ko MDGs, Millennium Development Goals, ne ngā aue mai kia kautaha kaiti atonga. Whamalo atu he pureanga i he whaitokonia mai o ki kautahani. Neongo ai fuwhie mao ke ai nai hakau volunteer ke tokoni mai ki ono whatake o mai moani. Pea i he hokose aho ni o ki ai mai hiwa ai o MDGs e whakari at he leo e whanau. Pea kua mau kamatain ke mau ngāwe atu ki Sustainable Development Goals. I he mau ahi ia o whai ke ngahi apiako whengawe at maofi mo u apiako. Pea pehe fo ke ngahi tuku i kolo o atai whakamalo ki pot ngawe ako pea pehe ki pot ngawe whakaloto whanua a tonga. I e lau maari o e kaiti mo whengawe ak whakataha mo wao fi. Whakawhita e mau koloa tua o whātu ka tuku mua ke o atu e re o e whanau. Kautaha kaiti a tonga. Mo unu mai ki tau whakaapa-apa ki ongo tamai ki whalanglange aho. Te mau mea atu pe, ko ngahi pēnā ku tō e whanau,
ko ngahi aho fa mama lahi ani ihi ko au kia iwi o ka ta kai ti no fai to ni mai he UNESCO pe ke pureanga ke Wiritaki mau pe ai mau e whanau i hono hinoi me ne tau ni mau whai haki o lunga ai ngahi wiritute mo ngahi pouturi ki koe ni. Kau takai te tonga teu teu, whakaapa-apa, pea teu teu, lau e palau mesi. Taha ua tō lau. Malo au pito, kata ke toa tau pena, mo tau fuka. Horseshoe formation kata mai sus Pascal. Your Royal Highnesses, Honorable Prime Minister, Ministers of Crown, Diplomatic Corps, we'd like to present today the voice of the young ones with messages from Girl Guides in London and also as assisted with assistance from government and from EU, from UNESCO and the United Nations. And the messages are all to do with climate change, healthy living, and all the virtues brought to us through the Millennium Development Goals and the 17 Sustainable Development Goals that we are working on for the next 15 years. Thank you. Susimbabe kamata maileba malo. Something if we give it away, from our to you.
Koe ni mā i lango oto. Lei, a ena a fifio, tupo uono, moi kuini nanas pau. Neongo ko whai a siu ki he otu murina. Pea ke whakawheta ia whoki, a ena kei whina ngalo le lei, kana kei haerea, hai pe a ngahi otu motu, mai ngahi wāhenga whanua o otu tonga ni. I hena mai mua whakaariari ngō we, tau tai, mo ngahi ngā aue, ngahi koloa o ngahi whakaloto whanua. Ta pē whoki ki he ngahi ngā aue anga. O te lawe i whoki, koe whakaosi mai eni, ki he wahe whanua tonga tapu, pē nai whai pē ai amanaki, ki ai. Mei he kua huirina, ka kohono whakahoko i he aho ni, koe whakakoloa ia me i tāniti. Io, na e siu e manu maa i moana, pea tāka waha e ngahi uike kua mariwa tū. Pea kōri o aki mai, eni, ke sia ko veiongo moi futoa, ko hanga i toke lau. Watongia i lota tonga, o kui kai halea ia e mo ua, te whakawhawhunga i atu, ai ngahi potunga aue kotoa pē. O whawhawhunga i atu, ngahi potunga aue kotoa pē ai pure anga, aia ko nau whetaki nima whakataha, i hono whakahoko e whatongiani, e whakawhetai ki he tamapiri nis kalauni, tu poutoa ul kalala, e he whoki ki he tahine princess kalauni. A hono kei maalari, ai ngahi whatongia ko ia, o whakaariari ngō we, o nā wheitau lalo ai, i he ahoni, ke nā mea mai, ke whakalangilangi, ai aho mau i ngani. O kuhoko ia, koe matai koloa, ki o mau ngahi lo totu ani. Koe uhi, koe na ke i tarifi e maarie, ai whakatangi, koe whia matamua, ki na whakaloaki, e kakai, punua. Pe au kei hoko ai pe, ai ongo sekto ani, koe maka, whakinanga whikau luaki, ki e toko lahi taha o e kakai, o e whonu ani. Ko ene e kātoanga o haere ai e tupo, a hono ngā i otu motu kotoa, o au ki toke lau mamao. Pea koe lau kau anga ia, o si kau tau lekere ka, moe kau au, o e ngāhi wahenga whanua tā ki taha, koe uhi, koe nau kei mahata, mo whekita tonu, mo ena āwhiwhio, i e ngāhi kātoanga o e whakaari ari ngō we. O wō whē whakamalo i o whakatui, e mo e kei tauhi ai pē, ai ngāhi whatongia, whakalau maari e ki e hau o e whanua. Pea ki he kau whai whekau kotoa pē, i e ngāhi wāhenga whanua kotoa, i anō kei whakainasi, ai ngāhi kātonga ake a ngāhi koloa whakalau maari e. O tautui, ko e ngāhi maari e nasi ai me i tōkanga. Ngā tai e mo wharehanga. O hange Isa, e ngalo a whē, a pouono mo e tuku whanua ki langi. Pa mo e futoa ko tauhiki ai. Mo ni pēa e puna ke koe. Mālo he omi, ha whanua. He unga mo e kakai. Ma ungofua he mea kotoa. Ke inu pē mo kai, ko e kere mahu e. Pea ka hala ia, e lau e hai ho mau koloa, e mau mei tahina. Whatongia i lota tonga, hei kai ka kato e whamaloni, ka i whamaloni. O wharehanga. Ai ka upure ako, ka uwhai ako, o e whanau ako, o e ngahi api ako. Ai ngahi e, ai ngahi pisinisi kotoa pē, ua nau loto tō, ke nau kau mai ki he ahoni. Ki hono poupoi, ai mai mua whakaari ngō e, tau tai, mo ngahi koloa o ngā i tonga. He aho koe ni, ko se nau tō kakawa, mo tā pupuha,
e kua anga tolotongan ai ta ko ki nau tolo ku whai tangi pe nau whakaheka te nau utu mo hiwa fia si e ne alu we alu tangi e o ne to'o e ne uuta isa na kuo merenga hataha i he ku manatu whakangatangata pe kuo iai ano i tala whau i he ku tala whatongia tuku mua ki he o tua o e toka i mananga ke ne toki whakakato atu e whamalo tuani whakatauange pe ke kei hoko atu ai pe ai tuku tāpua ki aho tau o tua mawhi laka i monu tai pe ai tō whohe a hamo he o who i hono tataki o e whonuani pia kene kei whakawhonu ke lesi mo ne kei whai tāpua kina ai pe ai whare o tupou o tūloa mo tuputupua pe he a tala monu ki he eki pare mia mo ne kabineti i hono tataki o e pure angadi tawange ke kei whakainasi mai ai pe whakaola mei langi ke kau whaakotoa pe o tōkanga kau tautai o ngā tai kau whewhine o wharehanga pia kia tiki nau tolu kotoa pe kua mō tapa mai iha whahinga whatongia pe ke tau ikuna iai ai whatongia whakaariaringa ue ki he tau koe ni tawange ke kei whakainasi ai pe ki tau tolu e he ki o e tau ake e ne ngahi kere si mo e ne ngahi tau poki ke tau toi mau ha mo i lelei e ilo na tau toi kau ai pe a aho peheni i he tau whohuna o kua ofa lahi atu au pito levre wahe e whakahoha kau tatau atu Whatongia lo totonga, whamalo atu. Ko tau au mai ki e tōmui e whatongia au koini, pe hange koe mea e minista koe kakato e whatongia o e tau koini. Tau whakawhetai ko toa pea i whatongia. Tūmua ke tau whakafoki pea e whakawhetai ko ia, mo e langi ko ia, ke he otua, e whai ha tau lotu. Pea ko kore ni ke whai whakau pūre, o e siasu e siriana taua taina tonga, o e wahi whanua tonga tapu, whai whakau tui nau vai a saeri, ke whakakato e whatongia o e tā au koini, pea mo e tau koini a ki ha tau lotu. I tau lotu. E tāpa ke atua mawhiko i tamai, te moe alo, me lau maari e maonio ni whao whare o ni awhio, hoa moe off, o ki tau tolo ko tō pēa honbe o na hiki, ai whaipe o tā ngātā. Amen.
Pamalo atu ing mo tau kainga, pamalo atu pure ako, kau mai te talahi mo kau whanau ako, pamalo pito pou mai. Matu to whakakato tau whatongia pongpongi, la whakakato ia koe la whakakato whatongia e tau koe ni pamalo atu. Oke dia. Yuk. Yuk, malu. Yuk. Okay. 1, 2, 3. Hey, sorry for the and so the Wi-Fi got molto chi mette fa quello. Dai, un po' penso una cosa si fa la tutti.
Saya lagi tahu tu. Europa. Kita live he me kan kai me ai. Me kan putte foi toko fa kan me gitu. Não vai estar aí kan lagi live eu ada itu. Mau fai ta be kan ya eu upload. Tá leri. Grandstand. Mas chegou foi uma wila muito bem.